Tatok merdeka. Sedangkan panglima jih na dua boh cita-cita. Jabatan, merdeka. Jangan deungoe Teungku. Maka uroe nyoe, pakon han bergerak perjuangan? Karena nyang peugöt perjuangan hana itoh cita-cita. Deka-deka dom gari kèe hana peureulèe pemimpin, hana peureulèe jabatan, dia ka keuh hana bergerak perjuangan. Kan hana jicok risiko kan? Aduh, awaknyan, ilôn hana peureulèe jabatan, keureuja merdeka, lawan, lawan. Kan na bahasa hana bergerak. Karena hana tajicok risiko, lagèe wali cok risiko. Nyan inoe lagèe lôn nyoe. Ka kucok risiko lôn presiden. Lôn rayeuk that risiko. Apabila singoh na pengikot lôn, ék kumuprang, kemudian han ék hana merdeka, ipakat damé lom, kudamé aju lôn. Berarti di lôn hana merdeka, berarti na jabatan. Meunan cit panglima nyang ikot lôn. Hana merdeka, na jabatan. Berarti ata 1976 gagal lom. Berarti ka tapeugöt prang di dayuh. Meunyoe alhamdulillah merdeka, berarti jabatan jih tetap presiden, sebagai presiden negara. Kiban na jeulaih, aci, tuléh. Bèk kira ceulet-ceulet presiden beuhaba. Lagèe na beuhaba jih. Bèk som-som nyoe ka era modern, bèk munafék. Nyan kiban kucerita. Na ureueng nyang jeuet peuhaba meujeuem-jeuem hana pri. Nyan ban rahmat Allah. Jeulaih that, ya, geuh Antang, Rahman, Raihan. Ih, kiban lé beuhaba. Jadi bèk munafék geutanyoe. Oh, bèk na peugah wali cita-cita jabatan. Hai, neukalon keudroe wali soe, peue jabatan wali presiden? Hah? Dan wali negara. Peue salah, hana salah. Soe peugah salah? Jadi nyoe muphom, memang nyan rumus perjuangan ini. Cuman ketika hana merdeka, ya, mandum kecewa lah. Bèk tapeugah wali. Geutanyoe pun kecewa, bèk peugah dia wali brat that lom kecewa. Sampai stroke, sampai sakét geuba pikir-pikir hana merdeka. Hana meuteumé jabatan presiden nyang beutôi. Meuteumé presiden pasingan balek. Hana gaji, hana negara, hana kanto. Nyoe lagèe lôn inoe, presiden hana negara, hana kanto, hana gaji, hana anggaran. Kiban han kecewa? Ilôn meunan cit. Meunyoe kupeugah perjuangan lôn hana merdeka, kecewa ku that. Tapi saat kupeugah perjuangan dipakat damé lom, ketika hana harapan merdeka, tacok damé. Karena jabatan awaknyan. Jabat kai, beutôi jabat. Ureueng-ureueng carông kai toh deungoe haba lôn. Jadi lagèe nyoe kai hana payah kuplueng. Hana payah plueng. Daripada kupeugah lôn presiden Aceh dua payah plueng ke. Lupa ma merdeka tu, ulôn payah plueng. Mak meunoe droe tu. Ya kan? Nyan ban, nyan cara seumiki. Aci nyang lakèe ék keunoe nyang kira-kira jeuet diskusi ngon lôn. Meunyo hana carông diskusi, bèk Teungku. Nanti yak teumeunak rhot laju kan, bèk. Bèk na teunak presiden droe malèe, apalagi na palang-palang salib keu presiden droe tu malèe. Ka ya kira di gob nyang hana teubuet uma, hai ureueng Aceh ka Kristen lagoe. Presiden lom gawat that. Diikot ureueng laén, ka itamah lom laén ikot Kristen. Pai teuh dipalang-palang salib meunan. Kasa. Ha, nyoe beumuphom, ka hana galak lôn peugah haba, bèk neupalang salib lôn. Kasa. Ilôn tiep uroe asa kuat seumayang di keudroe ku, luhô kuat seumayang di keudroe ku, magrib ipeugah lôn Kristen. Muka brat ilhab laju. Nanti bayangkan. Nyoe nyang teujadi. Kiban tapeugah deka-deka dong bak garéh, ka tajak palang salib presiden droe tu. Kau ilhab. Nyang ka ajan. Oh, Prof Jafat. Ék keunoe Prof Jafat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Pres. Waalaikumsalam. Beurayeuk su laju, rayeuk. Ka rayeuk su nyoe? Ya, nyoe rayeuk su, Pak Pres. Lagèe suasana di Aceh inan, Pak Pres. Deuh suara azan. Ya, ilôn toe, i Jakarta ilôn sampéng rumoh meuseujid. Karena ilôn watèe kubloe rumoh kon ku-eu meuseujid ilèe. Iya, iya, iya. Memang geutanyoe ureueng Aceh cit lagèe nyan. Lheueh nyan, nyan ilôn meunyoe kujak meuseujid tok habéh watèe siminèt atau 2 minèt. Ban kon toe that. Iya, iya. Beutôi, Pak Pres. Jadi, Pak Pres kan berbicara politik Aceh uroe nyoe, padahai kan meunyoe ta berkacamata u likot ilèe kan. Geutanyoe bak watèe ban lheueh-lheueh ban damai nyan uroe nyan badan persiapan untuk cok merdeka hana. Ya. Berarti awak peugöt perjuangan hana geuseudiakan nyan. Maka jih geutanyoe, kemudian bak watèe ban damai uroe nyan geupeuduek aju bina bansa Aceh, tokoh-tokoh Aceh geupeuduek. Nyoe kiban tapeugöt Aceh. Peue cok merdeka, peue lam damai, peue lam... Nyang kupeugah, Teungku Karjapat, nyang kuhue lagèe roh peugah haba kan, nyang leubeh panas ilôn. Cit hana jeulaih konsep. Nyang kon ka panas aju. Hana jeulaih konsep nyan. Hai ureueng ka ci bayangkan masa kabinet wali tok dua droe, Malik Mahmud, Doktor Jenny. Aci bayangkan, ék jeulaih konsep nyan. Pak Japat? Maka hana persiapan kemerdekaan. Padahai watèe damé nyan, deungon teujadi MoU Helsinki nyan hana jak preh-preh UU PA deh. Hana jak preh undang-undang deh. Meukeureutam barang aju tapeugöt sistem keudroe deh aju ilèe. Ha, baru watèe ka jalan, baru tatuangkan lam undang-undang. Bèk tapreh undang-undang ilèe. Peungeut deh bak tapeugöt undang-undang. Alah, peue kupeugah ma, kamoe ka lheueh meudesak watèe nyan. Peugöt dilèe persiapan kemerdekaan. Walaupun damé, geutanyoe beuka jeulaih, kanto-kanto GAM beujeulaih pat, dan rakyat nyang hana koh budi beumeusaho lom lagèe sot, tapeugah 3.000, tapi likot nyan meuploh ribèe mantong, tapeukuat laju. Hai tem. Isinan keusalahan memang watèe nyan. Ma peue tapeugah taulang-ulang, teuh ka roh pèp-pèp dalam keunan kan. Oh, di Prof Japat. Kendala saya bacut na ureueng telepon, Pak Pres. Ayah lôn angkat penting. Kiban, Pak Pres? Nyang keuh lôn peugah uroe nyan, meunyoe lôn kheun lagèe droe geukheun, kon kai palang salib lom lôn lom meuulang-ulang ka? Cit hana jeulaih konsep lôn peugah. Konsep perdamaian, konsep perjuangan cit hana jeulaih. Karena pada masa itu, nyoe lôn peugah, watèe baru-baru wali beurangkat u luwa nanggroe ka peucah. Geutanyoe hana lé konsentrasi untuk memperkuatkan sistem perjuangan. Ka lalée meupeutheun-peutheun droe sebagai MP GAM deungon GAM wali peugah. Nyan nyang gabuek tu. Ya kan? Meunan teujadi perdamaian, tinggai kabinet wali tok dua droe sagai. Malik Mahmud ngon Doktor Jenny. Doktor Jenny jiboh labu. Ladée meujarom keudroe. Meunyoe Malik Mahmud cit ureueng jak-jak woe u Singapura. Péng ka lheueh jaroe kai kirém-kirém rakyat tu kan. Jadi untuk peugöt perjuangan hana lé. Hana lé teungku. Maka beugeunan damé ka hana lé ureueng. Karena nyang cok komando adalah dari kabinet wali kan, Malik Mahmud, Doktor Jenny. Nyang laén kan penonton, lagèe Irwandi penonton mandum kan. Si Munawar Riza, aneuk kumuen lôn nyan, dua lôn nyan penonton cit mandum. Hai pendamping mandum. Jadi nyang lam kabinet wali tok Malik Mahmud, Doktor Jenny. Baru Teungku Nurdin rakan kamoe di Australia. Kamoe kirém karena ureueng jeuet bahasa Inggris. Lheueh nyan Nur Juli, nyan adalah rekomendasi Malik Mahmud. Nyang laén hana peutamong. Karena bèk meureubot-reubot jabatan. Yue that ureueng tanyoe. Bèk na manok agam. Ya, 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 Pak Pres. Artinya, Pak Pres, kan, perjuangan Aceh nyoe terkendala bak pemikiran ureueng nyoe nyang leumah. Ya, leumah that pikiran. Cuma meunoe, Pak Pres, kan, pakon jeuet keu leumoh nyan, pakon jeuet keu leumoh. Hai, pokok hana pendidikan, hana pendidikan nyoe kan. Karena wali ka han geuteurimong ureueng-ureueng na pendidikan. Wali cok perjuangan bèk na ureueng nyang jak sikula manyang bak Indonesia. Nyan anti that wali. Anti that. Karena meunyoe geukira wali, meunyoe ureueng ka jak sikula manyang bak Indonesia, nyan adalah ureueng-ureueng nyang mengkhianati negeri. Karena ureueng republikan. Wali jak sikula, nyan gobnyan adalah pelopor, beda lom kan. Dokto Ji ka sikula bak Indonesia, nyan ka jeuet keu pelopor. Jadi untuk tamah nyang laén hanjeuet. Nyoe tatamah nyang laén, nyan teuk akan dikhianati. Karena ureuëng nasionalis Indonesia nyan pandangan Wali, maka hana ureuëng. Jadi, meunoe Pak Pres kan, bak watée nyan kan na rektor Unsyiah soe nan nyang dipoh nyan Doktor Mukhtar. Ane na Jafar Sidik, Jafar Sidik, apa kheun, alah apa? Ikhwan Idris, apa kheun? Safwan Idris. Prof Safwan Idris. Jadi kan, beliau kan pro cit dengan Wali awai. Maka jih, perjuangan di tingkat mahasiswa watée nyan ka rayeuk setelah na Muhammad Azhar sebagai aktivis watée nyan. Termasuk Walid Nu sendiri kan di bidang agama. Ternyata setelah ureuëng nyan diancam dan dipoh, awaknyan kan lagée Irwandi, lagée Muhammad Azhar kan ka idrop bak watée nyan ka lam penjara. Jadi watée peugét perdamaian nyan lagée Irwandi nyang jeuet bahasa Inggréh ka hana lé, Muhammad Azhar ka hana lé, hana lé ureuëng nyan. Jadi tinggai teuk nyang droe-droe peugah bola bu. Bola bu. Nyan, Doktor Jenny bola bu, bola bu tu ya, nyan tu jarum-jarum keudroe jaga Wali. Ya kan? Wali kon ka tuha, ka sakét-sakét. Jadi nyang jaga Wali keluarga Doktor Jenny nyan payah ta apresiasi cit Teungku Kar Jafar. Nyan Kak Niazah, inong Doktor Jenny nyan, geuhabéh-habéh bak geujaga Wali. Geuurui Wali, geurah bajée Wali kan. Geubri bu Wali. Nyan Doktor Jenny nyan, teuh harôh taapresiasi walaupun boh labu kan. Betul. Meunyoe hana Doktor Jenny nyang jaga Wali, Wali pat keuneuk duek. Hana duek pat, ureuëng ka tuha, ureuëng sakét-sakét. Ya kan? Kemudian na Doktor Teungku Muhammad Lampôh Awe. Ya, saudara droe, saudara geutanyoe. Jadi, gobnyan juga ureuëng carông, ternyata gobnyan juga bak thôn 2001 ka idrop. 2002 ka idrop. Bak thôn 2002 ka idrop. Dia beli. Cuma gobnyan hana keunong tsunami, ka keudeh u Jakarta, penjara Jakarta, iba meusigoe ngon soe nyan. Ramé lah aktor-aktor perjuangan Aceh watée nyan itu. Jadi termasuk tapeugah laju ureuëng-ureuëng nyoe nyang carông-carông nyoe hana dibiarkan lé Indonesia. Meunyoe ureuëng nyoe dibiarkan, otomatis sebagai persiapan Aceh Merdeka mungkin akan na. Ha, kon meunan Teungku, kon meunan Teungku Jafar. Masalah Indonesia dibiarkan hana dibiarkan, tetap meunyoe ka terlibat, dia drop, pasti hana dibiarkan kan. Cuman lagée Jafar Sidik, ya kan, Otto, nyan ureuëng-ureuëng dukung perjuangan Aceh Merdeka, tapi han jeuet tamong dalam sistem. Han jeuet tamong dalam sistem karena tertutup. Karena ureuëng Aceh Merdeka jameun nyan, meunyoe ureuëng-ureuëng jak sikula panyang bak Indonesia, han jeuet di Teungku Jafar. Maka dua droe sagai. Nyan ureuëng nyan ureuëng keusadaran keudroe, mendukung perjuangan. Nyan mandum mendukung perjuangan, tapi hana jeuet tamong lam sistem. Ha, ban. Nyan ban itu sinan ka keusalahan perjuangan watée masa nyan. Nyan ka keusalahan brat that-that. Ha, nyoe masalah idrop cit, meunyoe ka tadukung perjuangan, cit pasti idrop meunyoe tamong lam sistem, apalagi kan. Ha, dan sebahagian ureuëng pun han jeuet tamong. Le hana teubuka pintoe, sebahagian ureuëng leubeh göt idong rot likot, dibantu mantong. Ha, meunan teujadi perdamaian, ureuëng-ureuëng carông nyan meurasa hana sajan Wali, ka geuh han jeuet tamong. Ya, beutôi, Pak Traveler, beutôi nyan. Maka peuté sipat deulôn nyan cit awak-awak sailor kan, awak jak-jak u laut, apa keu pelaut. Nyang peuté cit hantom na air darat nyan, ya kan? Memang hantom na air darat, lagi aneuk-aneuk muda kan. Adanya masa itu kan aneuk muda nyan. Pelaut-pelaut. Dan nyang kerja bak restoran, sibuk peutimang-peutimang kerja droe. Jadi nyang lôn peugah nyang senior lagée, apa kheun, Daud Paneut, nyan ka peucah, Doktor Seni. Nyan kan ureuëng-ureuëng nyang na lam sistem neugara Wali kan, tapi peucah. Amir Ishak, nyan kan ureuëng-ureuëng senior, Insinyur Asnawi peucah mandum. Nyan bék tapeugah jak tamong laén, han jeuet tamong laén. Karena nyang tinggai lam sajan Wali, keubeutulan Wali aneuk keumuen geuh, Doktor Jenny. Ngon Malik Mahmud nyoe lôn peugah lagée na jih, seumoga beujeuet takaji dan taevaluasi ukeue. Maka hana berkembang. Beutôi, beutôi, Pak Pres. Pakon lôn peugah lagée nyan bunoe, ureuëng nyoe nyang ka terlibat uroe nyan han jeuet didukung lé, lagée droeneuh peugah memang han peutamong lé dalam sistem, bak watée ka damai, Inoe keuh keusalahan. I kamoe dari Australia, Teungku Japar, tanyong Doktor Jenny meunyoe han patéh. Tanyong Doktor Jenny meunyoe meurumpok kamoe kheun dari Australia. Nyan ka neucok damé. Peugah. Karena watée nyan kamoe meuteupeue wali hana setuju damé. Ya, tapi karena dinoe, karena terjadi apa, musibah dunia, mungkin wali hana geuelak, karena itu dianggap wali sebagai penjahat perang. Maka wali terpaksa setuju watée nyan. Wali terpaksa setuju. Kan? Tapi nyoe bék sampai pada MOU Helsinki nyoe hana tingkatan, hana level, mesti hana ék tingkat peugah. Beu ék tingkat. Maka persiapkanlah kamoe peugah dari Australia, tentera-tentera nyang ipeugah 3000, nyang 25.000 nyan peugöt latihan baru peugah ayue. Nyang tu dan peugöt persiapan kemerdekaan. Ternyata hana jak peugöt persiapan kemerdekaan, malah tentera 25.000 peugah 3000, malah kamoe deungoe ka ikoh beudé. Oh, ma sakét that watée kamoe deungoe ikoh beudé nyan. Sakét that, ikoh beudé bubarkan. Oh, ma e, kamoe meuklik inan di Australia. Nyan awak Papua diklik bak rumoh kamoe. Até kalon ikoh beudé. Ilôn sinan keu dasar lôn meupép-pép sabe-sabe watée nyan, hai kubeuteun rasa jih. Karena tu beutôi-beutôi na korban di inan. Walaupun hana korban nyawöng, ya kan? Nah, iklik awak Papua, bai kalon ikoh beudé. Oh, habislah, habis sudah itu. Kalau senjata tak ada dan arminya tak ada, berarti kena tipu lah nanti. Beutôi nyang geupeugah Papua paléng nyan. Si Jimmy peugah, baru teuingat aku, si Jimmy peugah nyan. Nyang awak nyang jak ngon Padelun. Nyang jak Padelun pernah tu ngon si Jimmy kamoe awak Australia. Kita nyang buet Padelun, nyoe peue kon. Ha, ditelepon lé kiban turi lah ngon si Padelun, karena si Jimmy nyan na ngon di Belanda, awak Papua. Maka watée ijak jih u Vanuatu, ternyata na ureuëng na Padelun, ya kan? Maka ditelepon lah lé si ngon jih nyang di Belanda, ini kami mau berangkat ke Vanuatu. Itelepon lah kamoe Australia, kon watée ka ijak, watée ka troh keudeh, itelepon Jimmy. Ini ada orang Aceh, saya bawa ke Vanuatu. Ini coba bicara. Bang, peue ka Padelun? Kamoe kheun Padelun Belanda, kan? Padelun Belanda. Watée nyan tateupeue nan, tapi kon berarti ka jeuet keu duta keliling kon. Hai, beutôi geuh duta keliling, karena geuh sailor, peue kheun, pelaut, pelaut kan? Jak-jak lam laut geuh kan? Ha, jadi kemudian ipeugah, ini bicara, peugah adeuk, iklik Padelun. Iklik Padelun, oh, ma nyoe pat lôn keuneuk jak peugah ngon bendera si ôn tan ikheun kan. Nyoe péng tan, nyoe yue peugöt kanto, nyoe pat tasewa kanto péng tan. Kai meupép-pép sidroe. Nyoe kutelepon, peue kheun, Menteri Malik hana geubeuet telepon. Kuusaha telepon, untông na droe. Nyan tanyoe Padelun, meunyoe salah lôn peugah haba. Oh, ka jeuet kawoe keunoe Australia lôn peugah. Kawoe Australia mantong, sinoe tong pakat lôn peugah. Oh, jih, oke jih. Nyang keu mupok lôn sigoe tok lôn pok Padelun di Melbourne watée nyan. Ya kan? Ha, sinan tengok kok hana that fokus persoalan politik internasional kan. Nyang fokus nyoe kan tadeungoe ureuëng meuninggai di nanggroe. Ya kan? Siat kali telepon di awak nanggroe. Terutama ada awak Wilon kan. Nyang i Laweueng atau segala macam. Ha, itelepon lé Laweueng. Ha, jadi meunan-meunan lah Teungku nyan. Jadi arti jih, memang geutanyoe hana keukuatan sama siapa di luwa nanggroe. Hana keukuatan sama sekali. Kosong meuleumpom. Hana. Ya, beutôi, Syeki. Kemudian kan tadi di luar